Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah subuh yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh yang ke-8 di bulan suci Ramadan ini, insya Allah yang akan memberikan ceramah subuh yaitu Al Ustaz Ibrahim. Beliau adalah Imam Kelurahan Rappang. Olehnya itu, kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yusiku ayyati 'alan nasi zaman, wa la yabqa minal islami illa ismuh." Wa qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatu arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulul karim wa nahnu zalika minasy syakirin. Jemaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, ya, anak-anakku yang kami muliakan. Alhamdulillah, di kesempatan subuh hari ini, ya, subuh yang ke-8, ya, kita masih diberi waktu, diberi kesempatan oleh Allah, ya, jadi sesibuk apapun kita, Bapak Ibu, ya, seladda apapun bosie, insya Allah kita masih menyempatkan diri untuk datang melaksanakan satu kewajiban. Jadi dua kewajiban yang kita laksanakan hari ini, Bapak Ibu. Yang pertama, ya, kewajibanta salat subuh secara berjamaah. Kemudian yang kedua, kewajiban puasa. Tapi yang tak kalah pentingnya, Bapak Ibu, iya yang kata tudang-tudang cinampe. Dan insya Allah cinampe nasaba tette siaga niro. 20 menit kemudian insya Allah mubba di pajjara. Jadi insya Allah cinampe. Ya, kemudian salam dan salawat kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi sebagai contoh, sebagai uswatun hasanah. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah, jadi mengawali ceramah subuh kita, engka sebuah kisah, kisah ini diambil dari sebuah kisah-kisah teladan. Jadi, iya, narekko apa, macceramah ka, Bu, yang ke cerita-cerita kuungkapkan di dalam ceramah itu, insya Allah, iya, engka dasarna. Iya, jadi tania iya maccerita sitongenna. Tania battuanna, tania iya mengarang cerita, tapi ini kisah teladan. Jadi, riolo engka salah siddi Pak Ustaz pembina sebuah pesantren, guru, iya, ulama di pesantren itu. Jadi mettani matenna iyaro ustaz e, kiai, engkana salah siddi passantrinna mimpi. Iye, desse makkara mimpi ka iyarega katulu-tulu. Nasaba ede tu kapang mimpi na katulu-tulu. Yang jelas mimpi. Apa mimpinya? Dia melihat gurunya, Pak. Iyaro nangnge ustaz e. Dia melihat ustaznya terri ladde ko iyolona babanna surugai. Terri. Tania pato tasio-sio. Di depannya pintu surga yang dalam keadaan tattutu, tattutu iya pintunna surga, Pak. Iyolona iya terri ladde iyaro gurunna. Kemudian iyaro santrinna mendekati gurunya. Makkedai, "Kenapa ki, Guru? Terri ladde ki tu kita, maga ki?" Aga naseng gurunna jolo na, sebelum kujelaskan, kenapa saya menangis, wettukku tuo ri leko'na tanae, Nak, sibawammu mo itu, sibawammu masarai, maccera anai. Saya diundang datang menghadiri undangan santriku. Saya datang. Nasaba iya gurunna napakalabbika, iya napariolong, napersilakan iya lo manre. Jadi saya ambil minyak nasi, saya ambil sambal goreng, daging cincang, nasi buku apa, wala, tacedde-cedde, nappa ko anre. Dan engka salah siddi daging terselip di gigi saya. Dan itulah yang membuat saya gelisah, ingin cepat-cepat pulang mengeluarkan, iya, daging yang terselip di gigi saya. Singkat kisah, rewe'ni gurunna, perjalanan dari pesta ke rumahnya, tuli giling aja, giling-giling, ya, anu, giling. Ya, mita makkeda aga tu wedding niala pasalli isi, kamakkana. Takko engka na palla palla ao salima. Ya, salima, iro nala cedde pasalli isi. De'to nagora-gora, de' nagorai punnana bola iya. Nala bawanni iyaro cedde iyaro, nala pasalli isi. Kata gurunya, "Inilah yang membikin saya ditunda masuk surga selama 100 tahun. Gara-gara iyaro pasalli isi, saya tidak minta kepada tuan rumahnya." Kita bayangkan, Bapak Ibu. Mendengarkan gurunya. Iya siro anak-anak enangnge santirna patterri, terri ladde tong. Makkutana gurunna mai, "Kenapa tosi ko yang menangis? Saya ini yang tertunda masuk surga gara-gara siddi pasalli isi. Saya tidak minta kepada tuan rumah." Dalam artian, ya, mencuri. "Kenapa kau yang menangis? Dan saya ini tertunda masuk surga selama 100 tahun. Kenapa kau yang menangis?" Kata guru, apa kata santrinya, "Bagaimana saya tidak menangis, Guru? Ini itu pasalli isi mitala, siddi. Siaga si hargana ero pasalli isi e. Na iya wettukku lo Masjid Raya massempajang, kuala lalo sandala'na ustaz e." Tabayang. Sandala nala. Tania pasalli isi, sandala lalo. Siaga si hargana, Pak. Jadi engka nangka, Pak, coba-coba ni ro. Tama ko warungnge manre. Kalau Juppandang, leppaki ko warungnge. Nasaba engka tu pasalli isi, Pak, ni pasadia ko tu yase'na mejangnge. Kucoba-coba, kutanang iyaro, apa, Pak warungnge. Makkeda, "Siaga hargana iye pasalli isi e siddi dos iyaro?" Makkeda, "Masempo mi, Ustaz, 5.000 mi rupiah." "Siaga pasalli isi?" Namanya lebbi lima, kira-kira kurang lebih 50. 5.000 rupiah, Pak, 50 pasalli isi. Tacoba-coba rekeng iro passiddi pasalli isi 100 tahun tertunda tama suruga. Narekko minnauki. Pekko cara sanna rekko 100 miliar korupsi. Nah, iya makkokkoe, wow, luar biasa korupsi, Pak. Pertamina 193,7 triliun per tahun, Pak, na korupsi. Nah, selama ini kan sudah berlangsung 5 tahun, Pak. Tarekeng-rekeng re. Narekko siddi tirul ni, Pak, ni balliang pasalli isi, siattau kira-kira de tama suruga, Pak, tertunda. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya kisah ini, Pak. Lalu apa pelajaran, Pak, yang bisa kita ambil dari kisah ini? Di bulan Ramadan ini, bettuanganna iyaro, apa, kedo sala, yareka sala kedo, iyaro, Pak, napigau tau. Di luar bulan Ramadan, nasaba idi rupa tauwe, Bapak Ibu, onroanna pattassalai, onroanna takkalupai, degaga tau bebas dari dosa, Pak, degaga. Kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, di bulan Ramadan ini onroanna iyaro, Pak. Apa kata Rasulullah? "Ittaqillaha haitsuma kunta." Bertakwalah kepada Allah kapan dan di mana kamu berada. Jadi, kenro-kenro ki. Harus ki yang kita utamakan takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Tutupi kesalahan itu, tutupi dosa itu. Narekko puraki kedo sala, puraki, apa, sala-sala gitu. Tutupi kesalahan itu dengan hasanah. Sayyi'ah, tutupi yang sayyi'ah, yang salah-salah itu dengan hasanah, kebaikan. Dan di bulan Ramadan inilah tempatnya, Bapak Ibu. Segala amal ibadah kita insya Allah dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mau tanya ki Bapak Ibu. Iro narekko massempajangki, narekko pura maki mattakabber kan bersedekah ki seperti ini. Bersedekah namanya. Padahal riolo di, dulu awal-awal berkembangnya Islam, Nabitta massempajang narekko pura mattakabber, Allahu Akbar. Langsung bawani limanna lo yawa. Kapan pi paeng bersedekah? Supaya bisa. Sehubungan dengan iyaro asbabu wurudnya hadis ennengnge, Pak. Ittaqillaha haitsuma kunta wattabi sayyi'atal hasanata tamhuha. Iro asbabu wurud iyaro hadis e, engka salah siddi sahabat, Pak, sahabatna Nabitta. Mangolo ko Nabitta makkada, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala. Tahukumka, tallenga hukumang, eh, surona Puang Allah Ta'ala. Tahukumka, tahukumka." Nasaba iya jama-jamangku tania pato. Tuli anu salami kupigau. Tahukumka. Saya tidak mau ya Rasulullah nanti di akhir pi, di akhirat pi nanti nahukumka Puang Allah Ta'ala. Jadi hukum memang na makkokkoe, hukumka. Aga naseng Nabitta jolo cinampe massempajang. Jadi repe. Jadi wettunna mattakabber Nabitta massempajang Nabitta ikise. Allahu Akbar, iyaro limanna Nabitta kan langsung turun ke bawah, Pak. Tidak bersedekah. Jadi mattangangi massempajang Nabitta, engkani malaikat Jibril lo biciki Nabitta. Bicik. Makkada bersedekah. Tutupi tangan kiri dengan tangan kananmu. Oke. Tutupi tangan kiri dengan tangan kananmu. Tutupi yang sayyi'ah dengan hasanah. Aga ketare, Pak? Iya lima kiri, Pak. Aga jama-jamanna lima kiri, Pak? Tessimana itu jama-jamanna. Narekko meloki misalnya puraki jambang, iya ki maccebo, iya jama-jamanna tangan kirita, Pak. Anu cari pamaneng, iya jama-jamanna. Iya. Kamakkonaro, Pak. Sementara tangan lima kanatta, Bapak Ibu, iya makanja maneng, iya. Meki manre tangan kanan. Meki mattarima duit tangan kanan, meki mabbere tangan kanan. Anu makanja maneng, iya jama-jamanna. Iya naro nangi akkatana makkada tutupi itu yang kiri, yang sayyi'at dengan kanan. Tutupi. Tutupi nih, tutupi. Tutupi dosamu dengan kebaikan. Tutupi kesalahan-kesalahan dengan yang hasanah, yang baik-baik. Iro awalna, Pak. Jadi, wettunna kani malaikat Jibril makkada tutupi bersedekah. Tutupi itu. Pura massempajang Nabitta. Engkani simangolo iyaro tau makkada tahukunna. Napurani itu massempajang, surona Puang Allah Ta'ala tahukunna. Makkada Puang Allah Ta'ala, kamu sudah ditutupi itu kesalahanmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah ditutupi itu. Tertutup itu kesalahanmu dengan kebaikan. Maka mappamula iya, aja tu pigau iyaro. Aja pigau iyaro salah-salah. Iya. Pappisangkana Puang Allah Ta'ala aja, aja na tapigau iyaro pappisangkana. Iyaro deceng-decengnge. Passuroanna Puang Allah Ta'ala tapigau. Kamakkona reje de maknai iyaro, Pak. Sayyi'ah. Jadi yang kiri yang sayyi'ah, yang kanan ini hasanah. Wattabi sayyi'atal hasanah. Tutupi kesalahan dengan ya kebaikan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, kemudian di dalam bulan Ramadan ini, inilah waktunya, Pak. Waktunya untuk menutupi itu, tutupi. Nasaba iya makkokkoe Bapak Ibu, mappamula tama tu Ramalangi, semua pintu-pintu surga itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabbuka maneng babanna suruga, Pak. Kemudian yang kedua, tattutup i babanna ranaka. Jadi banyak jalur itu, Pak. Banyak jalur menuju surga, banyak jalan menuju surga, Pak. Makanya naseng panritata, di setiap pintu itu ada pintu surga namanya apa, Rayyan. Khusus tau mappuasami ro tama. Khusus bagi orang yang puasa itu yang masuk melewati pintu itu, Pak. Ada pintu sedekah, ada pintu zikir, ada pintu baca Al-Quran. Ya, engka tu pintu sampai mana sampai kena ada pintu sampai aja. Dan seterusnya. Yang penting cocok i carata, Pak. Kualleki siddi contoh, Pak. Masalah sidakka. Nasaba iya tau rajingnge massidakka, Pak, dia akan melewati pintu sedekah. Tidak melewati pintu lain, melewati pintu sedekah. Tau rajing massidekka. Yang penting, iya renangngi, Pak. Cocok moi carata. Iya tau mappuasai melewati pintu puasa. Yang penting cocok moi carata mappuasa. Bettuanganna, tapagguru-guru memang mi anatta mappuasa. Aja na maraja pi nappai magguru mappuasai. Kan makkeda Nabitta tapagguru-gurui. Paggurui anatta massempajang umur 7 taung. Paggurui mappuasa anatta umur 7 taung. Aja na makkeda 70 mi taung nappa. Nappai magguru massempajang, nappai magguru mappuasa, tassalaki. Yang penting cocok carata. Biasa kurampe, Pak. Meloka makkutana, Pak. Subuh ka anang engka ko Benteng, maccarama subuh, iya tongi sesa kusinggung. Sabila pekko tosi carata idi Bapak Ibu paggurui anatta mappuasa. Meka makkutana, Bu. Ibu? Oh, Ibu. Nasaba idi tu pendidikan pertama di rumah tanggata. Bagaimana carata paggurui anatta? Nak, baja mappuasa no sipolo ya. Kemudian bajanna si sipolo, lolongono siddi. Makkoro kapang? Nasaba iya indokku makkoro carana ya. Makkoro carana. Ternyata makkuliah, Pak, nappaka sadar. Ternyata iyaro carana mappagguru indotta riolo salai, Pak. Salah. Masa iya sipolo, baja sipolo lolonganni siddi? Na iya agama, Pak. Cocok sa narekko nirekengngi matematika. Nasaba dua tellu passibawakku mappagguru ke sanawiyah. Iya, rata-rata makkunrai, Pak, guru, apa, matematikanya. Kukutana bilang, "Bu, narekko 10 tambah 10 siaga?" Makkeda, "Siddi, Ustaz." Saya bilang, "Cocok iya, matematika." Tapi meloka makkutana. Nasaba iye puasa meni carita, Pak. Puasa itu matematika, iyarega agama? Agama, Pak. Maka tidak bisa dihitung dengan matematika, Pak. Narekko iya sipolo, Pak, mappuasa anatta sipolo, baja si sipolo, nappa itu 20, Pak. De' naganna siddi. Bajanna sipolo si, nappa 30. Bajanna sipolo, nappa 40 ye. De' naganna siddi. Jadi narekko 30 essona tu mappuasa sipolo anatta, nappa tu 30 polo ye. De' naganna siddi. Jadi bagaimana caranya? Nak, mappuasa no yesse sipolo ya, tette 12 buka no, de' mariga buka no. Tapi baja tambah-tambah ya, tette 1 pi nampaki buka. Bajanna tette 2 pi, bajanna tette 3 pi, bajanna tette 4, bajanna tette 5, bajanna tette 6 pi nampa buka. Insya Allah ko tette 6 kan buka mi tau. Jadi siminggu mi tu latihan anak-anakta, insya Allah lolongi siddi. Kamakkonaro. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini singkat-singkat mi, singkat-singkat. Ya, kemudian masalah sidakkai, masalah sidakkai. Nasaba tau rajingnge massidakka, dia akan melewati pintu sedekah. Jadi narita-itai, Pak, direken-reken itu matti ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko nirekeng-rekenni appalatta, yang mana yang paling mendominan, yang paling banyak. Oh, megai pahala puasanya. Maka dia akan melewati pintu puasa tama. Oh, megai pahala sedekahnya, maka dia akan melewati pintu sedekah tama suruga. Kan makanya, Pak. Jadi ini reken-reken. Iya. Bagaimana caranya, Pak, massidakka kan tahu paham mana nih, Pak, caranya. Cuma melo mapa saya kepada Bapak dan Ibu, makanja itu narekko megai passidakkata, lebih banyak dan ikhlas, insya Allah, idi meni tu to beruntung, Pak. Tapi bagaimana narekko modal cedde? Makkonaro. Mabbicara modal cedde ki misalnya, na meloki appalang lebih besar, bagaimana caranya? Taliai situasinya. Misalnya sisabbui, Pak, rupiah, duitta siddiki keluarga, iya tonaro sisabbui, yang penting mannennungengngi, yang penting mannennungengngi carata. Iya. Misalnya bapak-bapak e, Pak, narekko sisabbumi modalatta, iya tonaro tu sisabbue, Pak. Tapi aja na idi bapak-bapak e pattama ko celenganna masigi e. Aja na idi. Tallengi bainetta, tallengi indo anatta. Makkeda, "Mak, engka tu dui sisabbu he, talai tapattama ko celenganna masigi e." Lolongeng itu idi appalang orane, bapak-bapak e lolongeng lagi appalang, Pak. Idi ibu-ibu aja tona idi pattamai, Bu. Tallei ro anatta tamat SMA misalnya. Narekko dua tellu anatta, tallei ro anatta macoae. Tallei, makkadana engka duit nalleki bapak te sisabbu, tapattama ko celenganna masigi e. Maka ibu-ibu e puju allolongenni appalang. Jadi bapak allolongenni appalang, ibu-ibu allolongenni. Modal sisabbu e. Iyaro anatta iya macoae aja tona idi nappattama ko celenganna masigi e, talleng anritta. De, engka duit nallengki mama de, tapattama ko celenganna masigi e. Lolo toni dainna. Dan seterusnya, dan seterusnya. Makkoni caranya, Pak. Modal sisabbu siddiki keluarga pallolongeng. Tapi narekko masagenaki, makanya narekko bapak e massumbang sisabbu, ibu e sisabbu, anatta sisabbu, makanja sa. Tapi kan mabbicara modal ceddeki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Macawi. Ternyata, Pak, saya baca-baca, buka-buka itu, ya, wattunna nahubungi na Pak Usman na wenni, lettu ko bolae, buka-buka ni buku kita. Ternyata itu idi makkunraie, Pak, Bu, de napada orane. Idi makkunraie gampang ladde kittama suruga iye. De napada iye bapak-bapak e, Pak, Bu. Mega ladde tantanganna. Wedding jaji bapak-bapak e, Pak, engkani ajena ko suale ko suruga. Engka si baine indo anakna gattai pole munri. Ayo tama ko suruga. Wedding jaji tamani ajena ko suruga suali, Pak, oranewe. Engka si anakna gattai pole munri. De najaji tama suruga. Tapi idi makkunrai, Pak, de gaga halang. Misalnya rajin moki massempajang idi makkunrai, Pak, namo de nassempajang lakketta. Tapi narekko lakketta massempajang, idi de tamassempajang, wedding jaji idi namatu nassabari lakketta tertunda, Pak. De nattama suruga lakketta gara-gara idi. Oleh karena itu, pertama, syaratna makkunrai, Pak, nabebas tes tama ko suruga, bettuanganna idi mitu bawang, Bu, makkunrai nasuro memilih Puang Allah Taala makkedai, "Qila dakhulul jannah min abwabil jannah." Silakan masuk ke dalam surga dari pintu mana saja kamu suka. Di makkunrai, Pak. De gaga oroane ipakkoro makkunrai. Dengan syarat. Empat syaratna, Pak, idi makkunrai. Yang pertama syaratna makkunrai, Pak, disuruh memilih dari pintu mana saja bisa masuk. Yang pertama, tajagai sempajatta. Tajagai sempajang lima wattutta. Satu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, yang kedua syaratnya yang kedua, mappuasaki. Puasa te makkokkoe, Pak, talaksanakan puasa. Satu bulan, bulan Ramadan, tambahi apa, 6 hari bulan Syawal. Dua. Kemudian yang ketiga, tajagai siritta, Ibu. Tajagai siritta. Menjaga kemaluan. Siri. Auratta tajagai. Nasaba iye makkokkoe ta luar biasa, Pak, makkunrai. Narekko pura itu ele'ni, Pak, mubbani, Pak, jara'e, maka de ko tu wattappasa, Pak, mallalang, jogging, makkunrai, Pak. Palakkajena bawang de naritai. Nasaba massapatu, iyaro sesae, hai. Maga naritai, nasaba mabbaju ketai. Salara'na keta, bajunna keta. Kelihatan semua. Tajagai ro, jagai auratta. Narekko meloki bebas tes tama suruga. Tiga. Jadi narekko meloki massu, ibu-ibu e, makkunrai, majjilbab laloki, Pak. Ko nasuroki lakketa makkeda, "Mak, narekko loki pasae majjilbabki je," iyaro jilbab yang menutupi aurat. Laksanakan. Kemudian yang keempat, syaratnya yang keempat adalah taat kepada suamita. Sepanjang perintah suamita, Pak, tidak melanggar aturan, wajib ditaati. Wajib, Pak, ditaati. Narekko taatki kepada suamita, Bapak Ibu, tania tu bawang idi. Tania bawang idi tu allolongang iyaro, Pak, nyamanna. Iye, wedding jaji, Pak, dosa kedua orang tuata diampuni oleh Allah karena kita punya, apa, taat kepada suamita. Satu kisah, Pak. Ini yang berkaitan dengan itu. Nah, ini banyak, Pak, yang salah memahami karena dia mengambil keputusan lewat akalnya, lewat perasaannya. Satu kisah, Pak. Ya, sebelum kita tutup, ya, ceramah kita. Di zaman Rasulullah, Pak, di zaman Rasulullah. Ini hadis Rasulullah yang panjang ini. Di zaman Rasulullah, Pak, engka oroane, Pak, dalam hadis itu hanya disebutkan seorang laki-laki. De'to na tappu asenna. Seorang laki-laki. Iyaro oroanewe mappasengi ko benena makkada, "Ma, baja melo ka lao safar." Melo ka lao-lao. Aja natasalai bolae, kalau saya belum datang. Jangan pernah kau tinggalkan rumah, Mak, kalau saya belum datang. Singkat kisah, nappai siesso, Pak, laona lakkenna, engkana utusan pole kamponna benenna. Engka utusan, sappona engka. Membawa berita, makkeda, "Sappo, malasa laddeki indotta, malasa laddeki. Loki cele-celengi, loki. Kita diundang. Loki cele-celengi indotta, malasa, malasa laddeki." Aga naseng iyaro makkunrennangnge, makkeda, "Tabe sappo, taddampengekka. De'pi gaga lakkekku. Na engka pesanna lakkekku makkeda aja tasalai bolae narekko de'pa gaga. Na de'pi gaga lakkekku, iya taddampengekka. Arewa naki jolo." Bajanna engkasi. Makkeda, "Deng, nipamadanni indotta, nipamadanni indotta. Loki, ya, aja kammai idi mani natajang. Engka manenni silessuretta, idi mani bawang de' gaga. Loki celle-celleng." Iye. Nipamadanni. Makkeda, "Taddampengekka, Deng, tassalangeng moka, de'pi gaga lakkekku." Tabayangkai, Pak. Rewe'si. Bajanna engkasi. Engkasi pole. Makkeda, "Deng, mateni indotta. Loki untuk melihat terakhir kalinya sebelum dikubur. Loki, loki." Aga napodai makkeda, "Tabe, de'pi gaga lakkekku." Tabayangkan. Seandainya terjadi sama kita, tabe, kira-kira bagaimana perasaanta? Pasti kere-kere kita. Sicampur-campur mi kere-kereta, bercampur mi. Pasti begitu. Onro kere-kerena iyaro passiddi keluarga pakkere-kere. Bahkan de'na nakui. Saya bilang, "Saya tidak akui lagi kamu sebagai saudaraku." Tabayangkan. "Saya tidak akui kamu sebagai sappoku." Gara-gara sifatnya taat kepada suami. Tabayangkan, Pak. Onro kere-kerena iyaro keluargana sappona, Pak. Purana moni kiburu indo'na, loi mattaruki lo melapor kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, engka je silessurekku he. Kere-kere ladde'. Nappai malasa indo'na loka podangi. Makkeda malasa indo'mu, tapi aga napodangka?" Makkeda yolo, "De'pi gaga lakkekku." Nipamadang si indo'na loka si podai makkeda loki cele-celengi, loki mita indo'ta. De'pa nalao. Mate indo'na loka si podai makkeda mate indo'ta loka mitai. De'pa nalao. Makkeda Nabitta, aga memang alasanna? Makkeda ipaseng ro ko lakkenna. Makkeda aja tasalai bolae. Jangan kau tinggalkan rumah, jangan keluar rumah sebelum saya datang. Na de'pi gaga lakkenna. Apakah Rasulullah marah? Tidak. Makkeda Nabitta, dosa kedua orang tuanya itu sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dia punya anak perempuan yang taat kepada suaminya. Bayangkan, Pak. Jadi aja mo takkere-kere, Pak, narekko tabe, Pak. Mini, Pak, nassa jolo iye. Gagai. Supaya tapahang. Tabe, Bapak Ibu, narekko engka anak makkunraita, purai tapallakkei, maka tanggung jawabnya itu bukan lagi tanggung jawabta, tapi sudah pindah kepada suaminya. Dan dia harus wajib taat kepada suaminya, Pak. Nomor dua mana gitu idi? Nomor dua maki. Apapun yang terjadi, narekko degaga izin pole suaminya, maka napo mateki. Wedding, Pak. Tapi kan tidak mungkin ji, Pak. Dalam situasi seperti ini kita-kita ini, Pak, kan de' namalammu nyawata, Pak, larangi, tettengi bainetta lo cele-celengi keluargana de'. Satu. Tapi narekko anak oroaneta, purani mabbene anatta, tettaki tu idi lebih utama, Pak. Kalau anak laki-laki namo purani mabbene anatta, Pak, tettaki idi lebih utamai kedua orang tua daripada bainenna. Pakkuling memang. Narekko anak oroane, Pak, purani mabbene anatta, maka kita masih lebih utama dibandingkan dengan bainenna. Tapi narekko anak makkunraita purani mallakkai, maka dia lebih utama mengurus suaminya dibandingkan dengan kedua orang tuanya. Tabe. Ini Pak Nas, Pak. Supaya jangan kita salah paham tau. Nasaba mega tu makkokkoe, Pak, nasakkara laleng silessuranna gara-gara de nalao cele-celeng indo'na. Satu. Jadi taatki, Pak, kepada suamita, taatki. Dan itu lebih utama, insya Allah diampuni dosa kedua orang tuanya karena dia punya anak yang taat kepada suaminya. Atau, Ustaz, pekko tau secarana? Narekko orowane pataat kepada istrinya. Dalam hadis tidak ada diceritakan, Bapak Ibu. Justru narekko engka, Pak, orowane, suami yang takut kepada istrinya, justru de nattama ko suruga, nipattama ko ranaka. Pernah kita dengar kisahnya? Pernah kita dengar, Bapak Ibu, seorang laki-laki yang taat kepada istrinya justru nipattama ko ranaka? Pernah, Ibu? Pernah, Bapak? Belum? Oke. Ceritami, ceritami. Saya tidak dapat pi hadisnya. Nasaba tidak ada hadisnya laki-laki yang bebas tes, Pak. Disuruh memilih masuk ke dalam surga dari pintu mana, tidak ada, Pak. Kecuali makkunrai, Pak. Jaji engka orowane, Pak. Tau sogi, tau sogi. Orang kaya, Pak. Kaya sekali. Iya, onro eganna duitna, Pak. Bolana matingka-tingka, otona maka ega, galunna maka loang. Iya. Maka tiap tahun, Pak, menre ko tana marajae. Apakah haji ataukah umrah? Tania bawang alenna dan keluarga, Pak. Namo bali bolana napenre tong haji. Namo bali bolana penre maneng ya, umrah. Onro sogi'na ero tau. Jadi singkat kisah, Pak. Wattunna mateni caritanna, nirekeng-rekeng niro appalanna, de gaga je. Matana maneng timbanganna, timbangan amalnya dibandingkan dosanya, de gaga dosa. Jadi makkedai malaika e rikutanai, "Aga memang kanu pigau?" Makkedai iyaro, "Sogirakku, de matto na utaro-taro, kupo pasumbangan maneng, pasidakkang, parkir masjid, kepada masjid, kepada apa, semuanya saya sumbangkan itu, sedekah demi Allah." Makkeda siaga memang otomu, makkeda lima otoku. Bolaku matingka-tingka. Kualleang maneng keluargaku bola, kualleang maneng keluargaku oto dan sebagainya. Itu pake. Makkedai sindangnge paling matana timbangan amal, tama nako suruga. Nappai melo tama ko suruga, na makkeda malaika, "Jolo, jolo, engka mupa siddi pakkutanakku." Makkeda aga ero? Makkeda siaga benemu? Makkeda siddimi. Kenapa kau tidak kawin? Na banyak mu hartamu. Insya Allah kamu bisa berlaku adil. Bukankah Allah mengatakan, "Fankihu ma taba lakum minan nisa"? Nikahilah perempuan yang kamu sukai minan nisa. Matna dua, wa thulatha tiga, wa ruba empat. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Insya Allah kamu bisa berlaku adil. Kenapa kau tidak beristri? Makkeda ero neneng. Nabiciki malaikai. Makkeda ita marukka, mitau ko baineku. Mitau ko bainena. Makkeda iyana tu jadi masalah. Seharusnya kamu hanya takut kepada Allah, bukan takut kepada istrimu. Kalau begitu kamu tidak jadi masuk surga, masuk ke dalam neraka. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.